misión. Ella solicitó derechos humanos y intervención para que las autoridades se las devolvieran. Las medidas cautelares que Bueno, se refieren a las clínicas de belleza que refiere la señora le fueron asegurados. Bajo el principio de buena fe se recibe la queja. Hasta ese momento no se tiene ningún dato, pero además Hoy sí lo hay, y son 10 los establecimientos asegurados a Naimi. También las casas donde Salvador, Marcos y Javier fueron torturados y asesinados permanecen vigiladas. Será la semana que entra cuando la Fiscalía dé más avances de las investigaciones de estas dos crímenes. Desde Jalisco, las manifestaciones por el aprendizaje de los estudiantes Ahí estamos en esta carrera de motos, que está muy divertido. Más chido, potencia mínima. Hemos tocado bueno, vale. No pasa nada, no pasa nada. Podemos jugar más. Velocidad máxima. Bueno, estamos aquí. Espero que salga muy bien el video. Le dan un like muy grande. Suscríbanse por favor. No se olviden del like. Y déjenme en los comentarios. En la caja de comentarios. Estamos persiguiendo una moto. Tocamos. Ya le ya. Oh, es mucho muchas veces. Ven que hay muchas motos que también corriendo, porque son carreras de motos, pero estamos corriendo. Al final de la meta tenemos que rebasarlo. Hemos rebasado a dos. Están dos. Ah, no, faltan 3 metros para uno.
he muerto.